بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا والنبينا مولانا محمد وسلم تسليم وتمبوكو لا بارغ الحال كونتون e bi ninna alfal be halerli dingra kilin karambaya nin jaha e halu konton amantambi safa ko me la tegba minna hamma sto intiliflo nolo mu awa fanni ala sankun tamba la awa fatoti ani awa najalba nolo mu ala baba surunti konsana hana alfalu konton awa sango controla o kola hambi akobe mutari bulle nyaminna alko fise do itanye katarbe awa misilimo to mamu me bel kafrngama hataja khatabla province la awa akobe al halo be mutari ibulle nyaminna awa kol kenya be mutari ibulle nyaminna inato ni mimmu ile miria ni mimmu alko fise do ita jamaayo ko to fo barngal safa mustama wa salam o kola hambe be harfo dila awa be bantayma ba talmuna khalifo tijan awa hambi awa me ku min ba ko to asido itanya awa wal wassalam bismillahir rahmanir rahim inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mislul jamaa ya halin karambaya maden tajang ni wol maden tajang atike mena xam soto wol nga sifo ñoo ñeng awa wala soto so men menta metaten yo menta metaten akito wulungule sanku tamba ba ko dai jabi dingi ba ko dai jabi bakarambaya mangi no tala ala motar tambala wo dinke folo wala wajibu wala muta yo mutambe bako ne hamoya ke janne ala afanga la sagi su kono nga tolo bota jang awa la tego abe ka nyamen la awa fu ha ko to kono ne ako ko ni atahayne ngane ala la abatara su kono le ala dun takata ala kumo dango mutawo nyale ay dan ko mari go masu ko le wa ntulum batala sa ni mo ko mengal la mo ko yake atana ma to hera ma to ni ko ko soto aba khato le soto ngole akili buloke ngala sa ko mutanya melna ngole publier la misi medema bente hata Paris yang France arrondissement Muhanga surtout Paris yang habela kulon hakembe mutakunti ninga ke nga hakoleke adoko même en sanku tambalo adoko sanku tamba man ala mo ba di nyaay tamen la jang nimbo si fala fo jamala lonne hake ala passé bese lo ko même masay ala passé wala awa ndente porte parole ti asi haketu nyen indata elobke awa nga menken na porte parole ti wala mala ban fati ati sanku mutamba afa hakin do lo ala ban fati donc mbole si goto janten hala tagi jam misiba jamae awa alse kumol tambe alay ban fama aka jamala kulo ngol to khafaliye aka lon kuti wabe sallallahu muhammad yo jamaa albata min banta ila harfo me awa ahmiyita awa fatu ko into nolmu awa ale sankun tamba la fatoti afatuta le 20e mars in aramiso min tambita awa hambi mbo ko lo kunnaja be harfo dila awa aleban fatu ba mai comme be mata hayta nyamin na programme min be mutara ko to al hala min be mutara ko to awa asesatre asoita baringal yan fo be safa mustama katrabe ale baba suru fanamma wassalam اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم على سغو النبي سغو جماعه سغو نعرف خا بانجي نيامن iyo abetenne
كل نفس جاي قتل الموت ني بيبي سيرن خا كو من كونو iyo wala do ha to iyo ngolum ba ku nale khata jibir lama iyo kana nabi moduma kana kila duma kana nabi moto be ma kana woli to be ma da fe man soto altala bulu men hakilin ta sayama ala malaika wo jinna wo adabadin wo be hakilo sayama de inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ala hakka kasar men lankam iyo ngani ala dunyo mutale sabarta ko tole mais misil mo tara la folo ala sank mo tamba la suma yele mom awa mengi ni toro isabarta ala koto iyam fata awa o sabaro barajo ala kana ni fo wala amin ya rabbi ala sank mo tamba e mom molati iyo même manke dindinti bi dunya jango jang parce que asia sambisa ko kumbanne même bo kan no molo bar sambisa ga ko kumbanne man solo kirilo danku Sénégal oriental a capitale fa la Tambacounda aramuso men tambi taten bi de malo ko ngoti idan ku man soma alay sanku na hayato ki janne ntolo khatara banko en kan janne isiama na alifa siama iyo albati isagodun siamanto bari do fanan be jambi awa man solo fondin sireyatu ya kha dino makata jang ya mo ya fanan makata wala isan ko imi afono khafo kaf abeleta qabilo mento ko la furem wala fu doron na furente misiri mo bele la ala isan ko mo ala isan ko kha de maro men nyor mo khulu kan jang ana habadi nyato dia men kibula na la ke mo khulu jati kiti banko en kan jang o dor mu jigiti ani amari go tema aha muslimia tonkal dulo be da fala jang ala sank mo tamba dim batigi bali fana mo ala akhbar menu ka ala yen ala la khalo bari ntol damma si nyokon seriale bay ko da fi ngani nango kalta la kala la joti awa alay sanku la arkhano da muto arkhano sondo me da muto le mo yasiti o bata dun santanga kono sango sa ki sinya fula saba ya si men sekaran ado man ngum kema sabata ne sabarati wulu wulu le mu on man bay doto asole karan kana awa tamba misiroto ya ngol lam siroto safi jame ma ko legal pon misir ba men benon yo asa kenon ne asa kulu fengalu faha asa misir mo be kili ja ha doron tade fula kunda ja nga kunda maninga kunda awa wala fukunda siwosi yo na be tamba yo abe sahalari misir bayindo o ko kamma ado munyinti duwa min fa mutarin tuba ke mo bul laje karambani jaha ke mo la duwa ni misir mo ke ba be la duwa o me fo alay sanko ko atere oriental ma fa mo be mo ko maden yo khablay nya khata tuba duwa la akhasani yirga sama fanan ke woto alay sanko yo ala barko men de tagama etasi lon te barkati avion sante barkati londi sutonte barakati man saya sutonte barakati barni ala hina toki ya bata baraka betega yo betega ada madinga ni ala hina toki ya bata baraka وجعلني مباركا إبراهيم ردوا دولة موت مبارك ومن جوتي أنت فين بين مجنين كلا أخذ فالك نفاعا أخذ فالك أخوة ترى أجيت جان وجان على هاك دافع النفالات من غادوا كل مو إبراهيم فانت أمانك أكتلي ba barko molati barko ni hakku men muta kesa bo koto ala fanga yin amanki fembete de bari ni ala hakese bo yen koto e bato ko barkala be duwala le sanku wala ma la nemala al fali hikum majigi anim bari ngamen bi jam hikum majigi mon kan ko afrique duwa mi atum fana men da duwa ki jam ala sanku hakko le moti parce que ni xam ko du long
nin ku khisoto e balo ne xam mo lon ku men kam ngol so lon ne ko moma awa meni bi jang ala san ko do akata Touba akata Dakar akata Conakry akata Kakandi akata Tirjigola akata fa be fe men kasabo halon nin be hala do akele wonon dundu ma do al fanan takilinti ala san ko le mon karamo seti Touba amabarin folo ma le sankolo ti keto musto amabarin folo ma le sankolo ti karamo seti ala semen to me Touba karan seti karan seti o kan jitafa adim folo wala di madeti o karamo seti a khalifa ya tare Touba dunya be khalo wala amabarin folo mo ala sankolo ti ala sago na sago ala inta ina do na dingelu na amabarin ngelu inati ko ngabajigi anin sigi nyokol nim ba digal nen tari bolu anin kanun telu awa ile kan ben tay nama ko ha de la ko ha duwaje awa mole ko dan tege ke balu ya ke balu ko bismillah so kele ke balu kan ben tamunto ko le 8 dimanche na la inte ngolo ko ngodi le 8 avril ke be awa filawo kelaya khaduwaye khadu filawo mandale mo mandal mo fure fana nyang xamanda kiyama wala ma fa baaw arhanu fa la tat ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا قد اما هنا فو اخين فو ارخانو فان كورولا من خان ساوا اوا نيمو كونولا كند با خان تو لو دوا وليان نيم مو كالي mo tum ku fida ko de tonya to ubien dua ko de tonya ta telephone de tonya mo me tonya lo fo même fan control mo tonya ala sago ande sago ko hafu jaha yen hafu mandin yen hafu wol fulaye hafu fula kunda hafu so kunda hafu man kunda ko ale sankuo al fatendo menni al khisago du ngato wala dua wala be kela dimasina la lo ko 8 avril abe kela minto hala hayato ke quartier menna du 8e o misir ba kono la fita ha kenon ne ni haji mbal tambila inde ka meni pari jango khalon ne par meni be prevention la ani meni be du kutala ani meni ba nyafe isalon khalon khafo kom be muta ku kilim be bula ku kilim ke bay ko ale san ko sifa aw san bi sagini ko ni mo sambira ni bela to la duato a hormo ana be mbal hormo al sahin naila ala se do tuje do la kula inshallah ala sago na sago ko la si jaha bema katra man na karambaya ma xana misir mo lukan ala sanku ngum tanyo holu xada wolu kan nda tele se den xado tolu to akijang na si ta fanam ma afana hakol mu intinyang iko misir mo be hakibatu ngamenna na jangar tanga ta konton na ka hera to ngatare tare ninta na kasu to fana ngaduaye o ma hakolet awam bentay ne to ko ha duwa ala sanku yan khano karanga ya khane mo le siyama ala sagano so sago ha ta jang ha afriki si bela longola awa duguba meni be keri Marseille Toulouse anin Lyon anin Lille ana taqabla Nantes la taqabla Poitiers la taqabla Bordeaux la duguba to ma dunga même fo Strasbourg be sa longo nya kha fo ko le be mutari khana duwaye ala sagano so sago furo la kunna dia taqman seydo mu jamala sialet alungo ala sanku ya sillo la man soto ya sako sigidula sako la dula amma jama bulula o to nin duwa fanan sita awa nin nga jama soto wo hadin yang milliard kana duwa ala sanku yang ala hagata menu la wala wulu takam akenin bi tema menu fanan la hagata la hadwa wulu fanan yang be duwa la bullo la man ni kha hera ku soto ni misil mol dangal mo awju billahi ni khata fanan soto saadum fanan man katarati ba dam pion la do khabo do heloje sa molati as moto as mentoro fanan tanyal so moto ra ko barke ala sanku mo sambira kata ni nyatali ba fure na jagi ba ko shata ujukuru mauta kum bil khair ñene fotanya ko nganda sa fure ni fin kon khera kula khatu galta la fon be men folan dato ala bo de seriala wa imbe to ala la jon nga kanu man to fem be mo jon nga la ko to ala ban bello ala la londo ma sawa mem atala khalo bari wala ha ke la ko wajabat sallallahu alaihi wasallam ko wajabat itam tafure li tabi sigiri saibul ko nyum mo barti mbetene salbe fa ko wajabat
ba wulu no kilinga to tambe ta do faranti awa mo ko ko critique be ko nyin ko mo nganjaran ke bala mo inti ke la ko wajabati abi bakir siddiq khani ninka ako wajabati fulo ndum difference jam bila ako difference men bala ko ako men tambita al tambita menti men foto la ko to ala khamela dal bala ko woto arjan bata wajibi yayen bawo al badi ngol nengo kar nengo nolu ko men ngani al mi la madu do men nata ni ga beko adin altala te mo altala so be ngirli ngoma abe ale nyamen na barnon nin da fi ngol ko ani men ko ila hayato ke ka manyin oto tabata wajibi yayen donc wajibi tu fulo imbetenne arjanna abush kan ke arne yaara ma fanam beten ta ko ni tabe bush kan ke arin yaara ma arjanna fanam beten awa wala to ka ko wajibati antala awa ni ko la sa ko ko no ita shaydatu memma ntolle mu nyakon shaydoti akola fana ala sai boli akoy temu awa tolu shaydo reti tolu fana mo awa iman to mal shaydo reti ila sai boli fana boli shaydo reti bisim mo fana mo tolu shaydo reti ala kiyama ala sa no so sago nyen na potan nyen ko ngala si jamama awa ko khafu mo ko liyen khasabari ala ka kuku ke wala ke khani a fen ke ala to ke khani ama hankude ke khani ala baro ke khani na khamenke wala ke khani misil mo sabari anim fen wuluta fa anim fen sigita fa anim fen kanuta fa anim fen nyogollo na la saya kha soke asa sabari kha fanto muta kha sabaro kenya nyen dingiral mo almu ne malama almu ya farama ateo nyen lahda talo almu ya fari bema afala nyogo mu aba baba surun nati baba surun do en folo nyimbe kele minto nyimbe kele misir bat nga fole ko 18e misir bat 18e misir bat ya kam siro la de njamenna ay kele no misir bat to de nyimbe kele 18e misir bat le kele yan kuru dang porte poisson ala sa no so sago ngakilo bema basante misir ba furam bele la foreti surtout mo ma don dengalu men torta misir mi akono ya xam misir mi ana fa xajama na fa bari nya jokki wolu ta katara bol tam bulu fa bol ta kam be nyalla be ma ke ni musu ni men si jesuto be hi sabari khasiyel je rasoto al mum pamara nyoma wo dingiral mum fanta ya kayno fonyan anum fana abulayi anum fana sirfo madi anum fana bisiri ini dingalu ani dogodu ani mamari ngalu ko inde ko be mutari lo ko mo ngena rinte ni men nga communiquer me ise sakataji alma italan kendo almum pamara nyoko arkhanu hormon da barko le bidon hormon alma dunna malaika da fatan ko tala almunne malama allaki la fon hormon da barko le misilmiya aton kan dudo hormon da barko la limaniya aton kan woro hormon da barko la sugunen salo hormon da barko la la ilaha kal maflo hormon da barko la jahanin karamba ke mo golani misilmiya ke mo to hormon da barko la ala le wori hormon to nabi mo hormon to sahibo hormon to bitanga hormon to sugunyo hormoto baadi ni mari hormoto almun yabari bela kafuru bi manillah wa fadlillah wa karamillah wa judillah ikhtiyarullah wa ma zalika ala allah bi'aziz inna zalika ala allah yasir nim botanon bela baba surun baba surun atoko mo karambaleti karamba atoko la joji da to la men ko surun kunna men ba istafala ala ba kila ti surun kunna jang yo surun kunna keba tina surun kunna jang be ngobe harjige khabum ya ben ke jango jani ko kiba no kunna ma asijele bo mbaj ba khal nyana jel ta akala ti surun kunna ikota surun kunna jantung aga to bari be selen ko surun non karambare mo awa ala sagar mo sago awa ni mu misir mo be la forete baba surun yo misiro into yo firballe amankuno halima la misiro in saw bobu lama ani baba darame taba men ko na kirta sana ko kewo halima la khibe dema be tar taw ko to jan yale sorbadu ndari baba hin ko tar jan woto mo ya fa manna abi ale sorbaya awa halima nata ke sabuti khaira dum misiroto bara hado gerle jede ngabe ngamen ko misiro to malam bangala nim bangala ka ko telo ngama nya men kije nim baba surunte isabu so ta kan bari fangala ka je tu jam fanya ko nu ngam to kan la je relanti non to na misir mi ako ben sa ke je no akulli asoli abe baba surum mam men dinga samba jan soli to man siade wallahi sare
nta dinga no dun kin nalati lo khaybe ko taiti Grand Mosquée la ta fali dima baba surun na hote baba surun ason ta tarbiya la ason ta nyama khala la mbolla ason ta teri ay mfa na fa wulu tale bam fa jal mem jeyin bam fa jalin ani mu fa hakilnati ani san kun jal men tum dakaru ibe fa hakili muso men ja kun ta fan din dinga la mo habsi kan soro ara sago na baso sabo baba khadi maro men kam shirmi ala ni kam shirmi mol de ma ala si de ma wallahi ni hilo bari ngala hajo la alta la si lo hajo la awa do baba suru molati wakati tambe ta yang asala yang adum be male bala yang sana min sirbato ara banna be do be keme saba sana do be wuli kidin sana isana jurma min sirbato ba khari sakili akila mo ko kili hamja ko ki hira mo ko kili nyanta men toro la yang ala baba suru mo hadu ama la yang di salun tambe ta jam la yal lulu din ta fanga bari ntendi la yal lulu me ina to men digin dala tamare fara nin sun karo shita tamare kesi le sela digin dala ala nin baba suru mo do ngam en so da fo wala fara ngam so da kiri do danku aba di masulu aba a foto ko di masinala aba adoko men bijam afa kiri ndoko o men bijam ni safa ko ban fa jali ay to la ngare ba ke ba le makol ban tan tan be to kilin ani faaro ko ni to be to kilin aba ay to la ngora la amega ifulo faram be be to la bulu baba suru ngo ban fa be me to la bulla bar silen baba suru nga tuba fan kele khata tuba khata ha makol ban tan ban fa na tala bangala hanan taraji imbe imegen tajele aba mpan jal keba mama jal keba kodla wala de moti wala de moci aba arsa ganda so sabo ko boliya o be karamba hale ko be non abi ja hale ko be non o misil moli hale awa o dingiral mo nim mo hodu yanje taliyen awa ay ametu kala ay tu folal bara ametu kala baba suru ngande mara de ahande ma ahan sutura kan fana ahande ma ahan sutura kan tutu to abe shebari alay sorba na ko Dakar ay diga ayade na busa Dakar dron baba suru nyaare mba tala si bema katara manna maka kol bantangol ma akara mo dinga du maka kol bantang men ka sabo banko kanja ibe halon ko baba suru mbata man so da kidilo danko aba ara sago no so sago o fananta di masiri ngol moti iba fure sambala benga be kala bam fa jariade 18e bam fa jariya ni moro mon faruko pari 18e o fanan be kala nonne nte de la di bari khata kan ka tam bim pamma ani hakata altala pour ning fa sala Allah soto ba kero lo kamma ni menga men soto e kata pe la ira bi hatakati wodi ngiral ya bam fa ado aben da saro tire faranna habin nan man ko fele man bam fa jelo rum bo fe to lu nol se ben bengal to bar ja khanin karam baya ni musir boto mal yi ko fele man bam fa jali bo fe o man siade hera kuto tana kuto no ha kuto to nyanta to yala budule ara sago no so sago wodi ngiral mo handi ke bal kha nyene gitanna ko ngene gita jamala ambe nyalla be shi fan soto adungola khata kaje nim man men jengola kilaji ala taw na so so o dungora mo wala sala mo ali la jalla min tikin ali san ko ma fe harfu kilim biya ho italo ali san ko nu wotumo dingralo bulla jan se be ngali ki jamen na ko be se kaya no har mawlid ni li la tro khadru yo ali san ko la bum kono yo irimera yo akadi san nako anata ke inti jama siargo yo ala musfolo wa yel tasanto yo manyo isamen ko yayi wodu takoto dingira nala sito yo karamba hajo kuntajele ya hajo kuntaje misri molo hajo kuntaje nimbese birado ke khatotu mauludu sadam talaka sartar ko lade meni bi ngada bula ala sank mo tambaya na kusha man sake na mo ya kusha man sake yede hari na misiro belola ngare nyom folo be ki jede tuba misiro ngare nyom folo be ki jede awa ke bala hakira men fanana nta taran daga tele wala mo alaji ba kutubo nta taran daga tele awa akhilo bari nyafi khilo tuba fi khilo ya khafi khilo misir mo li fi mo honte 18e
قطعب لحاب ينكملا نفت في غير كم وتي نتساو كتمان أنا سانكملو وانتجي بيخالون كو كنتاتو أخان سيبورت جاهن كجماني سونكو جمالي برا هو سيبورت نينه na ho kele na ta duwa sigije nga duwa sigije konje duwa ga nyamene tan nga duwa sigije nin sake nin memo ke bati nga takati waya ala yesor bal tumbi jantu men nan sako nyal nin memo ke bati nga takati no nin memo ke bati nga takati no aba ha ashita le sankuma aman tumbu aman yokoti ala sago nam so sago adum arba di ngante fenti fo xam ko nafa wa amma ma yanfa un nafa yam kusula at yana fota jiye men simo ko nafa wala se wuce ka ban ko to nse ko longo sin nse jiye la bo don se ko koti nse famu na fangala adam badi nga fanan si maya men bada khafu do so la se ka wonta di bar si to sabade ni ma se si to sabade bari nya jokko se si to sabade e kon dal faal nin karamo ko khafu nya men na wa ale sanko abe nyango da ko da nse iri jam pari jam fanan ku bi jam ku masilan dumba ku ke nyumba nun dinga se wolu bantala ha faga amang tubalo o sake dinga se wolu tuba ha faga amala al fallo ko ba o sake le bari karamba ngo tarti nyokon karama junna bar pari kata sabu balati pari kata sabu balati bul kilin khalo ha kon tolum ku kilinti nyandanke tanjalong makol bantang tambakunda kudompu kolla tashrima wala marsashuti anu nyokon do liberasilu ka tabal marakisilla kan kanjuraya ya ngom be nyokon na kulon be be ta jafana wakati tam ta jang kan men sifo jang as jang kan nani si halulu iyo mfangal le sa di farasilo futi jang kan sifo jang no men sigita do ko tan do fe ni hi kan ba ile ma o faran kan sifo jang akata sosoti akata mani ngati akata wala fati o kan fanan sifo jang ntul ka kan di ta sifo jang men fanan be wala tuba o fanan kan bi jang bari me fi jang kan me betege ni salo num nga dale kay salo koy mo kan kan ko dale fi jang kan ko so betege khalo bari yelo mantala fatih mantala kano mantala sondebe mantala mutako mantala ngobere denja o sabo ko take ba men to fongolo hakolo fongolo hakolo nde asabo ko to men to fongolo hakolo ala sago no so sago o dingiral bije wal musalla muhammad yo barngal albata awa alfal la harfo me hamiyita awa farsan kun tambala koto awa deglami na bulkare nolmu awa le 8 avril avec quelle wala misiroto kiliyankuru daltanna ko kele jamen sai wala ale baba surum fanana awa degla albato faname o kela awa banfa jaliale ri poloso awa 18 mo dimanche mi yanare ni alson le 31 mo ko di voilà dimanche na la le premier avril baba surun tabe kela panfa jalia le 8 ale sankuntan ba tabe kela awa kiliyankuru o kola hambe mbe kumodi la van sara nima awa bon nasirfu ba wala hi sara no le kata sirfu aboubakarti abola dante ko sila baringal ma wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbal be kontonna ta amfandi majulantaye aninta amfa janna harfo menu ita temme fellano wokan ala sankuntambala koto ntulbe na jalu hatu men na wotumoto benga bese kayale hata kiti moluma ta habula fem be wobe a bese kata sankon yale mohoko kuntato al halo be do nyama woto ningo bata fatu alu ngambulo di nyohomma nga benje nga tahadua ke ala sago annabi sago al sago al bel her bunyabe wala to hata hala baba surum fanan kan baba surum fana o fana ahbara menke nyanja mbebo kalama bengam fanan betun seke ato jamen bato jela tala khande ma wo beto woto mbulo be beyen akoto ha adoho mage ni wala mo bamfati ala sago annabi sago al sago o kola silenye mbe memfola je sirifu abubakar ahala tegol le soto abare musu saba men loti nyo honko abe fatuta ni wato ni konola sirifu abubakar ala la jombata biye diama ka hataha hadia baya hafatu kontro ki en hadia boye bata biye soto
bar sile nyin biye fanan biye ko la sile nyin ni arsanda poso soto ta wol fanan ke hanyi abati dala kasi karambaya ni jahaye ni men ha men soto ha madema alaye annabiye le 20 karkuto le 20 abeta hala ke ni musuni men ha men soto hata 5 euro ma han 10 euro han 1000 euro ni men ha men soto ha diama alko nyin kammala fase taha hata fidawo ke abar musoliye halula longola wole be fanan be mutarim bulula alaye annabiye alisem madema woto mbe kumodu namfani sirifo madi bulla o fana sa tol kamali wala mo wassalamu bismillahirrahmanirrahim mbe barengol konto da man tambe ko me ala sarani yana men nyaata de wala mo sirifo bakar la koti sirifo bakar la kilana ala intay majala majulan tay batal mu karambaya khalifo bi ani ja khalifo ko me ala sarani yana men nyaata fate ka ka sangol to sanga saba ko to jabe afa hakiling do fa ma na hakiling to wala fa tanyo ko fi abe kar kiling na donc alay ba fode girasi dabanku wodin ke folo min bijang alay ba fode nata kan na mo ko hakata nyam nyam ko hade ma bi ko do bada biye sang ina ta biye fanga dan ta gandele mbata ka dunga bulu bari fenta bulu ta fe mula fenta bulu donc ak gal ka ci jaka ni karamba ya ngolo to ko hade ma fasil arsan bo sin din suta staka bo bambe dal eta usman fa edal tala de ma lay sa kulige mo hobe mata tru bakar la adresse lo ba ni min laftani ka fen be province le du mel na no ja e kalna eta usman jab man ni ta kamasto asama soto ni kalna tan tay fana ma samasto ni mi ngana lay bam fa ma samasto ni mi ngana la sara ni ma samasto ni mi ngana ten nim fana ma samasto barbayta usman fa etel nimur tal etel la konti nimur bele mo sama bulu ni mi ngata ngasto tata ke dasikil tata ke dasikil ni kalna itama e chasto al fal kharafu wala dunda mol dan te misil mo le gabela firing ba ka transport da kan ma pour wonto la kan nare kana 20 euro dan te lobe 10 euro agole ba ni gabele usman le konti la isa do be gal ko la manor mu te kunte kelala donc on so la la isara ni la ko kanka ha yo wala be min fan jamu tarinte ni min fan takta min sto ni takta na nari mfana isi ta dande khafo tiru bakar la saran ro min keta e khade france khafo tiru bakar tale mo inti e kana to dun nyokonto ni min nata minti woto nyane ke ba min to fo ni khado ala bam fa bulu khafo tiru bakar la fandu le mo inti asama to ni dunga dun tanta la fan bulu majulan ta asama sto ni khado ala saran ni buli khade france ten khafo tiru bakar la fanda gudu ko min foto wala mo inti asama sto ni khado nten ni fana asama sto ni takta dante ite usman la fananye isama sto donc mo la misil mo liyam ko mo kan wodingra wala mo sala lamade awa alfatiha da awa faydo ako batabe yo aloja tamba bulo wadile yo albata mbe manta folo bata tabo mbe manta folo bata tabo marle usman bulu mun ta taso sa jiddi bari ngenga to ni akadam ani harwa folo tamba kiza abem balu kan kutu bobo ti tolloto ni xame ko annabi soto beje men ke kante kan kutu wo hati mu tay tollama sa wala ko silla la salo adu ngon be sen tri silla lella isen biradu xamma siti ise ko be do ke nyim baba sanke meni ko akolo balu sanke meni ko yo bala meni silla baba sa te jama ani alaji bala meni no ba e tola to ko dala ndefan hajo alon wala fe mat na longon en bitema ngatar kes mo gole kes mo ni na den te ba na kes mo gole akoko men fota ko jan ka mo fo ba o fota ko le adu men ngato ama me nyim beto ato ma la tarbali ya jan wala men no ba non to to ma dun ta ku to mo me adu tulori ala sago no sago wonu ana ti ya dan ta ko la jan ka fata na falla ala tage kha falla kila tage kha falla ja kha tage khala khabilo tage khala da garama ngoli yan kon tolle mo ko kilinti inshallah tolle sedu tolle sabo tolle sibutu tolle sigi tolle bara ala sago no sago jamaati gola matati ala tib gabal fananto khana jama kan mo mi ane mo ban fola ba haradan ta yan hadiso ba ta take hadisati ta take mo ba sumunti yadullah ma al jamaa awa o ken faydo al haqiqo le moti haqiqo ma haqiqo yornati fani ale baranse gashiya bartonya amu ko kilinati awa ahona le kibi fana awa kana na bula duwato mbe duwa kan ara ntamo ko dan kan mbe duwa kan ne bele ka furinya khadamu ta holo men simo ko na fa finga beti wala mo hakiloti ala ka hakili nyima dimma mbolo duwala wala simo ko na fa finga beti na la khi ho hakilo la ka shi ganya kate ha
la il faut hakilo la man fendi ma ba na hakilo di ma mi bal fenti ala sano so sago fo ko na wala simma adum mbato je abata na jan sinya fula awa shaw grasi khanya fayin medu na nyame be bola nyame karambal fondation fa ci tamen kan aka nya ci fayin fondation ni ya khani mo ko den tayinti kule meke fo mo ko hakasa buti bar ya khani mo ko den tayinti man din mo ko den tayinti muslimo mo be be ni mo ko den tayinti kasmas na dugo ba meli bije te manto khatano khata koldadu khata kabendulu hajalam bere kha kasmas fa kumba binjona abe bele de munyin koti inshallah man tege na alfa leto mo menga bulo tege babulu ye bulo to ndaman kala fa alta sile ye bulo to to godo ala saka no so sako wodi ngiral ko ngatara nyakon kalama ngadum kilinga bo kilinti be memu talam be xamu tam be memu talam be xabula bala bin da ko ngore joti ala saka no so sako holo fa na si jamama do sa jen to bala min fa ncha fa ngel je sa inde bara ana ko amallo ala saka no so ana ko ngore joti furele ku mana na de wala kharana fure fa mbi bulula habi ni menga fen soto isi amaka huno ni khafure le ko ke jani fanga le ko le ni khafure le ko ke wallahi jana ki fanga le banta Espagne bawo awa akati nyawu nyandimma lunga janne lu jibarin takeri ni khake do tato isa ki fanan tato barin kan ngai be nyala abanta ila dindin dole mu abanta Espagne le akendo mala limbala bi fa jati ni ngo nyoko ñu ci bi tema ba mo ko no le sejigi nyoko kan awa targa la ma e targa no le staka ma mala na bala men targa mati barba abari ngale mo ado dinga dum donc ko ko sta janata la shruta wodi ngira la ko la ci awa bisiri ma khara ci aba mam maram barma kha abulam fan bula fundula khara ci ke ba ma wala ma juran taiti alinga takatum ntanya bendi inshallah alinga takatum ntanya bendi wodi ngira la ala sano so sago inshallah saka nen to fondation be men magela ni mbamba den nale obi dan nale nimba kilin nale fure ku hera ku tanaku awa mbe sigirin kham belo makono ala mal jam faratu won donc o lebe kere hande hoda shi mo kolema wala musalla muhammad yo allahumma salli wala sallam almum be hajo jarla mo ko men be ndaja yasi min jankara hormona barko almu harja firin kala be almu junbe khafaro sawantelo almu ne malema dinne o min janga fatu ten anata baka silolo la ndoko dingolo mu bari malon kanata ala banta lo nef abandingo lo nef akati loko kun kilin kelen to fa malo nata lon la bangola ka banta dolu ko kasa wante manje inata fa ka jeta la photo felente na telefono to nga espagnol lu ko yenki ka photo la na ngalo ba malo be na membula la kes kono inata photo la namma bari mpangatal nun ko dindingo baade Espagne ndoka renon ke dimanche lunga lay kanjur silaya ngoto keba nata soto ngalla billahi dindingo afilo kunta kunyasa basoto akon faba nte nyaile kunyasa basiboto soko erta nyaminna nko in manya la ja nko mbata sibo dindingo na kunyasa ba nga telefono ta nga bare ngo bekili njaw nato gono ma dengo leke nata jamolu alay bamfa nala groupe alay sarani ya kuba ka koto ya hadja ba dumbulla koto kanjalo moro la doa lungo alay bisiri nga foye wolungo fana ni godi babata no bari ngo be kata hambi amansi munna amansi dinningo fata jammin nakani sate khaja maro ko mansa kunda manso nga sabantele tambila silola ko fokonate fo Espagne abe aven tala no na tala gine njo problème wol kon la bari al tala batan dema anni alfa al hormoni barako wo mbulo be lori minu kam datkino kato alma be khajo jarla wo kola na janna malonu ko fondation be sikiri ndolla dindinya kono la tuba jami o lo damuto alay bagirasi alay bakuto silalo herba gurolo alay seri jakabelo wo keta nyalale ndol dindim mantolo sesti mo laylo woto kono
ala ba grâce na ala kurfi ala jili mo fi kon la arta tuba ndol hanna din ni nyaake ko la de ndol halon nen ko to ni faalu tuba ko biye nyaminna ni ganji jang mba tema adun jamalu fanan benare jangol ko ben baliante bari malu tema nyokon fakam baliane bije wo français ben ni ala sonta al ni alfa al hormani barako parce que nganna alfa al tra min ndinga ko lu mutawnya jang alhamdulillah rabbil alamin karan kutubo almune malama nte bemba ntogoma ni karan kutubo na gin fakili karan kutubo lo ko bebe kuni sale mbemba ya karam ala felen sigrinde sil ibe jamma ko silla kunda ataka yelo ne ba ni mbota kuni sale ala sarani yana ko mo me ba bon ni khala saha jangol ko ni akonto ngala sa fako ala bara min noba tuba ko be khala bi jamminna mbay na moti kabirin na ta jallum menna mbay alhamdulillah rabbil alamin malama ala fatu fana ntolo khasa wante samba ta ba de tuba ko keta nya ntolo khasa mba woto nin nata jang man na kukutala nata la lu ngambulo du nyoko bulla ko kondi na be kerin min manyi adu ngakata ngakolu jenjen khakol la kenaya ngambulo du nyoko bulla parce que ni gaji te bi lolo jay be sallay be ko be kala ila alfa al gaji wololla barintol dingo lu jang problème bo lolo bulla ni mankata jall mon kiselo makila harona barkola wala sallallahu alaihi اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد والحمد لله رب اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم